Namo mubaca cedde Korang mupatemma 30 geso, deno didianre nasaba harangi. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, orang yang memiliki hati yang keras, dena pakkeguna daculinna, dena pakkeguna matanna, pappada-padaki naseng olokoloe, bahkan lebih sesat lagi daripada binatang. Nasaba engka tu olokolo tama suruga. Iya, tetapi tania manenna rupa tu tama suruga. Igana olokolo tama suruga, olokolona Ashabul Kahfi. Engka tellu asu matu tama suruga. Asenna ro asu Hitmir, Himron, Rayyan. Jamaah yang berbahagia. Jadi, ko loki malang aseng asutta, taseng Hitmir. Ya. Atau Himron, atau Rayyan, ajenna La Dompe, La Culung, degaga La Culung tama suruga. Degaga La Dompe tama suruga. Bahkan tabe taddampengekka, saya sekedar mengingatkan, iyatu asue weddingmu ditungka, weddingmu dipiara asue untuk tujuan tiga hal. Yang pertama, menjaga kebun. Yang kedua, menjaga ternak. Yang ketiga, menjaga, dipakai untuk berburu. Iyatu bawang tellue gunana asue wedding dipiara. Uppanna engka to piara asu taddampengekka, ikurangiwi appalatta sebanyak 2 kirat esso-esso. Yasengnge 2 kirat maloppo na bulu Uhud, jamaah yang berbahagia. Jadi, abaria maneng asutta. Jamaah dulu. Jamaah dulu. Pak, supaya makkegunai cara mai. Pak, ku de yabbereangngi matu asutta atau ilappessangngi asutta, nauzubillah. Tabe, siaga amala iyebbu sesso. Na ku degaga amala iyebbu ikurangi topa, berarti minus ki matu gara-gara dompe, gara-gara cori, jamaah yang berbahagia. Jadi jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, narekko engka to mattungka asu taddampengekka. Ini saya berkewajiban untuk menyampaikan, mengingatkan. Narekko engka to mapparia asu, degaga malaika rahma melo tama bolata, kecuali ceddi ba malaika, malakal maut bawang. Jamaah yang berbahagia. Loki bandara dunya wata. Jadi jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, sekali lagi paleppe maneng asue. Aberiangi matu asue. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang ini takziah yang akan saya bahas adalah relevansi antara adat dan syariat agama. Iyolo mettoi ade'e na iya agamae. Nasaba iyasengnge ade al adabun kana sifatun nas qabla din. Iyasengnge ade ampe kedona tauwe sebelum tama iya agama. Lamada ala din wa yundaku makana fi adab. Sisenna tama ni agama lennyeni ade'e. Adat yang mana harus dihilangkan? Tentunya yang bertentangan dengan syariat agama Islam. Yang berselisih dengan syariat pertahankan, kalau perlu kita tingkatkan. Jamaah tazkirah yang berbahagia. Perlunna to matewe appa bawang. Ya, nisseng maneng iye tauwe. Jamaah yang berbahagia. Saya sekadar mengingatkan. Yang pertama dicemme nasaba iorangi lesang najisi'na. Yang kedua diwalungi nasaba diettangi mabbelang-pelang kelihatan auratnya. Yang ketiga disempajangi nasaba pura mappuada dua kalimat syahadat, berarti selleng mua agamana. Yang keempat asenna dilemme'i supaya aja na bau bonara'na. Tetapi dari empat rukun penyelenggaraan jenazah, engka mato selleng mate tammangkito dicemme. Engka mato selleng mate tammangkito diwalung. Engka mato selleng mate tammangki dilemme. Ustaz, igana selleng mate tammangki dicemme? Asa rokonna to matewe icemme, iwalung, ilemme to. Manengka makkeda ko tammangki icemme, tammangki iwalung, tammangki lemme, engka mato selleng mate tammangki dicemme, tammangki diwalung, tammangki dilemme. Jawabannya adalah mayat yang hilang. Pa agana lo mucemme ko de muruntu mayana. Agana lo mualu ko de gaga. Kemudian agana lo lemme ko de gaga jenazah, de gaga to mate. Nah, pada-pada tempat saya bertugas di Kolaka Utara, Wakil Bupati Kolaka Utara, Hajah Suharia Muin. Pasca tenggelamnya kapal Windu Karsa, penyeberangan Bajo Kolaka, lettu i wenni de diruntu i jasadnya. Jadi tammangki dicemme, tammangki diwalung, tammangki dilemme, tapi harus kita kerjakan satu, yaitu salat gaib. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang pertanyaan melalui WA. Ustaz, engka biasa to mate kasi, baru-baru kasi pura botting. Iya, metta nappa nakacoe lakkainna. Sisenna kecelakaan lakkainna. Weh, nappa napuji lakkainna lo madang mani. Jamaah yang berbahagia. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisenna mateni lakkainna, lona cemme lakkainna, mega to makkamparang. Makkeda aja na semua karawa iko. Pak deno dengi naseng idi bakkunrai cemme purane. Ini pernyataan yang keliru. Tabe. Jadi jamaah yang berbahagia, benena tauwe wedding nacemme lakkainna. Ko weddingngi benena nacemme lakkenna, berarti sebaliknya juga bisa. Lakkenna tauwe wedding mato nacemme benena. Aga dasarna? Makkeda Nabitta, "Ya Aisyah, iyako mateka naseng matu ndi, idi mato urennuang murusu jenazahku." Mengurus jenazah termasuk dicemme tau mate. Berarti benena tauwe wedding nacemme lakkenna. Lakkenna tauwe wedding nacemme benena. Kasus selanjutnya, Pak, ko de noddingi nacemme lakkenna tauwe atau benena tauwe ko mate salah sewwanna, magani ko lokaki mabbukka ale kunro tengngana ale. Nasipaddoki bawang, nako mate beneta, iga lo cemme ko tania lakkainna. Jamaah yang berbahagia. Dan itu adalah rukun, madosa rasi kampung itawe, narekko de dipatabbawa to matewe. Nah, jamaah yang berbahagia. Cuma persoalannya, terkadang engka to mate, engka toka hadir, pura matu nacemmena paccingi, nareka cere. Makkeda usas tadoa-doangi, narasa paloi jenneki to mate, makkeda ka tabe, dena jenne to mate. Nasaba detona namelo massempajang, detona namelo mangaji. Dengan dasar itu, dasar yang ketiga, jadi lakkenna tauwe wedding nacemme benena, Pak, deto dicemme pale, deto dijenneki to matewe. Cuma dalam dalilnya dikatakan, kalau ko cemme to matemu, mulai dari organ-organ wudunya yang sebelah kanan, bettuanna ataunna jolo dipaccingi, nappa lecceki lo ke bagian abionya. De dicemme, cuma organ wudu yang sebelah kanan jolo. Misalnya kalau ki bisa jarinna, jari ataunna jolo, nappa jari abiona. Tetapi de dijenneki to mate. Nah, selanjutnya adalah dikafani. Dalam ibadah syariah, narekko orane mate cukup tellu lampana pakaian kafannya. Bettuanna ko mompo-mompo mi, ya, intinya jangan berlebih-lebihan. Ya tosi ko makkunrai mate, paggenna mi lima lampa. Jamaah yang berbahagia. Tetapi ketika kain kafannya tebal, tapi ko manipi kain kafannya, boleh kita tambah supaya tidak terbayang-bayang auratnya. Intinya adalah jangan berlebih-lebihan. Pangka tonga to mate talliwa ega kaci nelli. Pokokna silulu loppo. Lettuni ko seddeta langsung nageppuang. Ustaz, pake manengi naseng matu itu di. Terpaksa ke seddi pake maneng, Pak, parenta. Jamaah yang berbahagia. Nah, deto na salah, tercoba dianjurkan jangan berlebihan. Nah, iro kasi pegawai saraina pake maneng tong iro kaci. Sisenna pura doko to mate, de dissa maka de tega ulu tega aje. Papa pada-pada kasoro pura lulu loppona. Jamaah yang berbahagia. Taro-taro mi kasi lebbinna. Pa siapa tau engka to labe yolo bolata baje sangadi, tiba-tiba mate na degaga bekal na paccue, kan kain lebih itu masih bisa dimanfaatkan. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya adalah salat jenazah. Salat jenazah juga fardu kifayah. Tetapi ko engka tau de gaga, mohon maaf, de to gaga najama, de to gaga kesibukanna, ko engka to mate, accue laloki massempajang to mate. Nasaba appalanna tu sempajang to mate, pada-pada ko massidekkaki sipikulu ulaweng. Maga museddi. Oh, liwane ega appalanna Pak Ima. Pak Ima ba mattungkeri ko engka to mate. Iye sesa munro ba maccarita ko iwana cempai. Oh, tole Surya depa matu na pupu na sambung isi, Pak, takkalana gratis. Jamaah yang berbahagia. Dega napakro. Tak pura betul tak bawa kasi putana bola lokani sapa maka dewe onro na mana mani bawa. De todi ngaku onro na sesa pada kantong lo ko pabbukuna. Jamaah yang berbahagia. Golla-golla pokokna, pokokna dena kana salai golla-golla tibunan lettu medde. Jamaah yang berbahagia. Na pada kantong topa sesa na tinggi sebelahna nareng anakna. Jamaah yang berbahagia. We aqua, depa matu nasi tengah na pucasi. Jamaah yang berbahagia. Namonro maccarita. Mana muku tanya dosa, jana to mate na carita. Na aku carita jana to mate tak bongka-bongka kasi to mate. Pak de tu gaga to de gaga decenna. Jadi ko mate na tawe decenna na tarampe. Jamaah yang berbahagia. Pak ku tarampe jana tawe, nasangi Nabitta man satarallahu, man satara akhahu satarallahu lahu fid dunya wal akhirah. Nigi-nigi bongkara rahasiana tawe, pasti tak bongkara to matu rahasiata. Narekko dena jumpa ku lino, tajeng seri mudinna Puang Allah Ta'ala. Jadi tasampo sirina tawe, nasampo tokki sirita Puang Allah Ta'ala ku lino, makkutopa di akhirat. Tabe takkala wingera, pamega tu makkunrai ko maddeppu-deppungeng idi, degaga najama, oh, apalagi ko tanya tu idi waseng, ya. Maka dia de, Ustaz. De issengi, Pak, de ne kuwitaki. Ya, ya. Jamaah yang berbahagia. Mega tu makkunrai, mau maka ke ibu, tanya ni makkunrai napuji magosi, maka ke urade napuji toni magosi. Jamaah yang berbahagia. Mega tu sesa ko maddeppu-deppungeng, de matu gaga tana-tana bongkar rahasiana bali bolana. De misseng bi anakna yanu tellumpuleng itu. Igo wetta neko, temisseng mammekko. Jamaah yang berbahagia artis e, timunna decengi wine, ku iko mupa bongkar rahasiana tawe, timu matu solai ko. Jamaah yang berbahagia. Accana cerita anakna te palena degaga lakkainna. Magana kuru cerita ko te seweka si peddi patu yanu daripada kena lakkai. Magana musedding majato apa penditta. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega to baca cerita jana anakna tu pa alena degaga anakna atau napi mati ka anakna. Tetapi jancinna Nabitta ku tapuji bongkar rahasia anakna tau, tabbongkar to matu rahasiata. Siapa to matu engka anakta makule ku Juppandang, jakki lebbi kedopi. Jadi ammekko bawanni. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangka tega denre ro sambunganna tu. Wallupi bawangngi. Aga sa makmei aku messoka. Ya, ya. Makanya denre makkeda ka Cina pi, Cina pi. Makkeda de ustaz tamani, tamani aga. Nala lalo ka bale bolong, diapu anre. Sisala kaya bale bolong. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untung engka koro luar biasa. Igangare manna sunasu are kada moro HP no dindi. Iwa tellona suna-suna. Weh, luar biasa. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caki matu boti kabe kedua ubi manna sunasu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu di massempajang to mate, appalanna pada-pada ko massedekkaki sipikulu ulaweng. Nah, ini kucabbe ingana pura massedekka sipikulu arle ridi. Jasana jolo ulaweng. Arle ridi na jolo. Padahal itu arle ridita engka hakna tauwe. Jadi ku malaki wassele arle ridi atau gaba, ku pura maneng dipassu ongkosokna. Monro mani bawa ceddi juta, dikali 5%, berarti 50 sebbu sekke'na hasil bumi. Tennia idi punna, ku lama ku cigarota mancaji bali matu sedi monri Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya sadar manekki mappassu sekke, na tammangking ke BLT, tammangking ke BST, ditomi ba masih kampung sibantu-bantu. Jamaah yang berbahagia. Bukan hanya hasil bumi, ulaweng dipassu to sekke'na. Siapa tau engka ibu-ibu koro talliwa ega ulawenna passu-passu sekke'na. Na pangka tonga to makkune talliwa-liwa gayana. Woi, na pole wassele arle ridinna pokokna melli si poto baroncong. Jamaah yang berbahagia. Pokokna iro poto baroncong na lettu sikkuna. Lettu batu bottingengnge biasa makkate-makkate pas supaya moni baroncong. Jamaah yang berbahagia. Tega nero nganti-ngantina pada-pada pela sepeda lompona. Tegani tuluna pada-pada tali kappalae. Jamaah yang berbahagia, rantena pada-pada tulu kappalae. Jamaah yang berbahagia. Nah, tapi ko engka makkunrai atau oroane pake ulaweng 85 gram. Na nappunnangini selama sitaung. Dan iyaro ulawengnge merupakan tabungan, bukan, tabungan atau investasi, attaro-taro dui, maka wajib dipassu sekke'na 2,5%. Jamaah yang berbahagia. Pak, mega tutu makkekue, ketiasa kawat gigi. Jamaah yang berbahagia. Iyaro kawat gigi biasa to engka pake ulaweng. Ya, jamaah yang berbahagia. Jadi tabe, tomatoa riolo pake isi buku. Ya riolo ya to sero nala gaya tomatoa riolo, isi bukunna ulaweng maneng kue yolo. Iyawa salaka. Jamaah yang berbahagia. Jadi ku tengah bendi siruntuki nakana lua sentre mapakatau-tau mitai. Jamaah yang berbahagia, Pak. Menengka isi maridi ase mapute diawa. Jamaah yang berbahagia. Biasa engka apa mapprotes, mae, manengka latokku, macomita napa magaya ladde, manengka isi bukunna naselle maneng si ulaweng diase, maka de latona nae, asa engka mupaka kamu ma sikola ku Juppandang, jaki matu degaga duina ambo muka, wedding musippu isi bukuku mubalui, berarti itu attaro-taro dui, wajib dipassu sekke'na, jamaah yang berbahagia. Iya. Nah, ini mesti lo makkatenni. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, nah, pero sekke. Jadi, assempajang to mateki. Nah, yang menjadi masalah, tabe, ita memang di jolo jata di pajadi itu semacam mata si taccinampe bawang. Ya, jamaah yang berbahagia. Oncong mesotona, apalagi di Protoni manre. Nih, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi masalah bagi saya, terkadang, tewe Pak Imam, kue, tewe Pak Imam. Ya, we, mari ladde imangnge. Imangnge mariolo. Jamaah yang, Pak, ini contoh yang kecuiri. Jamaah, tabe tanda pegas sekedar bercanda, bunga-bunga na tongeng. Baik, jamaah di Pak, iya tukung acara pasti Pak Imam disapa. Peta desa, tengi peta desa, tengi peta camat. Jamaah engke peta camat. Jamaah yang berbahagia. Baik, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terkadang massempajang to mateki, sementara ki massempajang nappa to sibuk ti perikantong ki amplop. Dewa caki massidekka. Iya magello kasi pura lalo bi massempajang to mate nappaki massidekka. Pak biasa ladde urane massempajang makkunrai loka massidekka. Nako mugessa ulita batal jenne. Jamaah yang berbahagia. Na tomatoammu yello doangang. Ko denna sa jenne, denna sa sempajangi. Jamaah yang berbahagia. Bida memang ni terus terang. Iya. Tapi magello-gello mu cedde ko amplop. Iya, jamaah yang berbahagia. Maga na kucabbengi biasa engka tau mate di, lokka ke rumah laya, nita ke maka dui kustas, dupina semenre mapata bawa. Jadi lokka naro kasi menrena diase, loni massempajang, iya ni sorong imang. Jamaah yang berbahagia. Nah, tapi iro tau mate to sugi, mega ladde lipa pura doko di nasusung, oh, liwa tanre na susunan iro lipae, matanre na to mate. Nah, iya lona massempajang, monro ka mappikiri sala. Pak e, loppona paddokona lipa, maga na musedding ku matu ri pertama ku kantong tai. Na becuna kantong tai kasina. Pak kebiasa aka massempajang kini pada kantong kita. Na degaga wita to makkatanding amplop sebelum massempajang ki. Lipa ba pura doko, Pak, kadeka. Naja ka matu, ima biasiri matu ku iya melona pertama ku kantong tai. Loni ro maga kedota. Na liwa loppona paddokona na becuna kantong. We, sisana massempajang ki makkotongengi. Nappa ki cicca takabbere, Allahu Akbar. Gatti palipana pertama ko iwana kalepa kiri ko kalepai. Jadi pas takbir kedua ka, cawali wali menjadi kuat. Pakua kato kiri mabuang ini pae dongo pala bebe. Sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aro. Pura to ciceng, ko kampokku di bali bolaku mate, tellu massama mate russo. Pak Ima, dena mungkin lo napassamana patabbawa, Pak, pura mana juma. Jamaah yang berbahagia. Jadi, melo tulung di ku iya. Nah, lettuna koro bali bolaku kasi tomatoa mate, lokana koro iya na macce massempajang, Pak, iya isuro patabbawa, jadi iya disorong imang. Iya pakere-kere kamu sedding, sementara ki massempajang, makkunre gora-gora monri ku iye. Aga nakkutanangi, iga nasaka diwecuna, engka diwecuna. Makanya lola sambil diwecuna. Sementara ki massempajang baca ni Al-Fatihah. Iya, ini saka diwecuna, engka diwecuna. Lo, sebagai itu loko makin lo asambeng hagati, lo kamare passempajangi, we, coba tanya ya, iba ugilingi, ucairi. Kamare kalau suka massambiangi, namu ya upuji moto macella. Tapi ya ima dia dena jaji kagiling. We, kere-kere kuna taro si ladde toni kasi husuki, terpaksa deh husu ladde, Pak, isi rodo lo nasambiang. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tada pole ku cabbe de tu kapang kuro imanna kasi. Iya, jamaah yang berbahagia. Pada mega tu cella, pada magello. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masa ambo'mu mate lo siko massambia di beccu. Na pole tega ko musedding iko. Iro warampara bola pole tega ko tanya pole tomatoammu, masa muakkeddikang ambo'mu. Jamaah yang berbahagia. Idi ustaz, idi puji to. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tabe, tette siaga ni? Bele mupa. Oh, de topa. Napi tette. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka jago tapi jam mate. Iya, nasaba napi pake makku mega de ko jasuli. Iya, jamaah yang berbahagia otomatis. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang setelah salat jenazah, biasa idi passempajangnge loki makkai to mate. Tai makkeda anakna, ajana idi ustaz, iya pa, pacappura wakka ambokku kasi, pacappura wakka tomatoakku iya. Terpaksa kasi idi passempajangnge magattiki nonno pole bola. Lettu ta kutu dua denengi puna duppeki manu lolo piso na pakio-kio. Ustaz, gere gattina sega maneka nappa lo mugere de, de pediangka. Pak, seandainya bugekka ku digere memeng ni, wedding dianre napake lisu. Makkeda gere gatti ustaz, engkani tu mai ayasenna ulumue. Jamaah yang berbahagia. Lo siki matu gere, engka si gora-gora aja sana sejol mugere ko de mujenneki. Kere-kere kuna taro. Maneka matu lo mujenneki, tanna podi ko makutu majenne. Jamaah yang berbahagia. Pole tega paddissengeng, tega runtu baca manu ijenneki. Jamaah yang berbahagia. Saya ini alumni kader ulama Majelis Ulama Indonesia. Tidak pernah saya diajarkan oleh guru saya, makkeda ko loko maggere manu, jenneki manu. Maneka pale mega to coba-coba makkakue, lettu makkakue. Jadi kucabbengi Pak Imam de to mangkoro. Ba, tabe, nisseng mo bettuanna. Iya. De. Cemme. Iyaro mega metto mapadi cawa di, ni pigo jama-jamang pada ni sebettu-bettuanna. Ya, makkeda Puang Allah Taala ko Korangnge, "Wala taqfu ma laisa laka bi ilm." Aja pigo jama-jamang ko de missengi bettuanna. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Akkutana ko rito missengengi rigo engkana de tapahami. De tu wakkeda Puang yasai paddissengeng kunna idi. Tapi engka adanna neneta makkeda, "Mappebengnga mangngangai annung maloloi na iya makketone." Balinna bicara ugie, nabelliangnga tone kaliki lalo tasa magi hanna mapute batunna. Jamaah yang berbahagia. Tabe, itu Mangkasae bungena temaki selleng. Iya, idi monri pidi to Bone. Mangkasa jolo bungena temaki selleng. Loi maggere manu Mangkasa leppe apa manui terpaksa ilellu manu macenne mellatai, mella bungka, mella cemme. Poso manue itikke ku Mangkasae. Mangkasa imanna, dena lo gere ko Marotai, napidangi makkatenning ijenneki. Ku Mangkasa makkeda jenneki bicara ugi to Bone nabissai. Tapi to Bone kasi mengkalinga makkeda, "Oh, manu embe, ko loi gere jenneki jolo, mulle mupatalima moi." Ko de mulle patalima mo manu aja bana mabbicara Mangkasa, cepolo-polo majadi angkalinga. Akkeda bawang nabissai. Jamaah yang berbahagia. Pura to cica diamali. Loi maggere nyarang tau, iya de lo tulungi. Jadi, irenreni nyarangnge, engka tona monrinna maccue, maccue, patti peddang. Tiba-tiba engka to pole tama-tama, de nisseng makkeda iya lo gere nyarangnge. Gora-gora kole-kole, kede, aja sana musuro i maggere nyarang ko de na pura najenneki jolo nyarangnge, wengkalinga apoi. Ukabe-kabe no kada katabe bui ko nalo jenneki nyarammu. Paya de ga patuju ko jenneki nyarangnge. Paya patu nasa jenneki nyarang ko bissai ajena. Coba-coba ni gere makkatenning ajena nyarang napa bissai. Napa mu nakinda lolong imang. Jamaah yang berbahagia. Jadi dipakkeguna matu akkalengnge. Jamaah yang berbahagia. Nah, pura siro matu digere, mohon maaf, makkeda aga tujuanna mugere mani, makkeda bara nu tallete ku ise'na siratal mustaqim. Wih, dodo papahanna. Masa manu mate lorengeki. Seandainya essa mappakoro, to sugi nyarang metona nalliku madangi supaya magatti tele ku siratal mustaqim. Jamaah yang berbahagia. Tapi kan tidak boleh seperti itu, Pak, degaga dasarna. Magi pale ko engka to mate maggere-gere olokoloki. Dasarnya ada. Aga dasarna? Engka nengka sewettu mate indo'na. Purana nalemme indo'na lokkapo makkutana ku Nabitta. Makkeda, "Ya Rasul, mate kasi indo'ku purani patabbawe, patabbawa. Namega ladde waramparang nasale." Iya sange waramparang tajami dui. Tetapi binatang ternak juga itu adalah harta peninggalan. Makkeda ro anak muda, "Wedding moga wassidekkang?" Makkeda Nabitta, "Tafadhal, tafadhal, silakan, silakan." Dengan dasar itu, ko engka mo maka, aggereki olokolo, obbi to e manre, niakangi appalanna mappanre to malupue, tapa teppa-teppai appalanna lokka denta pala. Itu jamaah yang berbahagia. Idi tommi makkeda matampung, esensinya itu adalah bersedekah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah anjuran Rasul memberi makan kepada orang yang lapar? Jamaah yang berbahagia. Tadi dalam perjalanan saya chat adinda, makkeda katabe, iga senna mate, Pak, lo metona niakang rupa matu kelettuka, mesti minimal werinung narekki tauwe. Diniakang metoni appalanna, tapa teppe lokka denta pala. Jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang puraro matu di, apa, nonni to mate, biasa iya uruntu to mate wita, terkadang dipalanta-lanta tabe ketellu. Di, makku matoga kue? Iya, di semua bettuanna. Nah, iya, nah, masalah to. Dipigau'nya mo jamangnge, disengi bettuanna. Tabe, jamaah yang berbahagia. Tujuannya itu pada zaman Rasul, engka tau mate. Ni, tiba-tiba loni itiwi lokka kuburu ilemme'i, engka tau gora. Di antara yang datang melayat, "Aja sana kasi mulemme itu to mate, Pak, engka inrenna kuya, iga nalo wajarai." Pak, mate ni tu, makkeda Nabitta, "Palessoi." Mette Nabitta, makkeda, "Iga lo wajang, kagade kasi inrenna lappo to mate." Mette anakna, "Iya pa wajarangi, Pak, mega mo waramparanna nasale. Namo dega waramparanna, aga tosi pale guna-gunaku dijajiang, pole tomatoakku ko de metto bertanggung jawab, melo wajarangi inrenna." Lunas niro, pangkana melo wajarangi. Sisenna diessa si yang kedua kalinya, engka mupa gora, akkada puraka dangka si paddua. Nah, tiba-tiba engka kasi biasa modal aku napake, depa nawajaka namate, iga lo wajai? Mette si Nabitta, tabe engka mupa gora inrenna, iga lo wajai? Ipalessoi. Jamaah yang berbahagia. Jadi kesimpulannya, bennengengngi 100 to nonrong minreng, bekka 100 topa dipalanta-lanta itu to mate. Jadi ku de to gaga inrenna, pattaru bawanni. Jadi matanrani tu baja sangadi ku engka to mate cabbengi palantamu po inrenna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang gaga piro mappakoro pemeng. Pak mala bawettu. Jadi pattaru bawanni. Jamaah yang berbahagia. Nah, ku de to gaga halangatta, ku engka to mate, antara ikasi to mate lettu kuburu'na. Nasaba hakna to mate kewajibatta idi to tuo. Ya, idza mata fattabahu. Narekko mate, asan antarai lettu kuburu'na, itu haknya orang muslim kepada muslim yang lainnya. Ada enam, salah satu di antaranya ko mate ni kasi antara lettu di caluri'na kuburu'na. Tujuannya apa? Silakan menangis ketika kita melihat Deng Tapala diusung. Silakan menangis sejadi-jadinya. Tetapi ingat, almarhum Deng Tapala tidak membutuhkan air mata setetes pun dari anaknya. Deng Tapala tidak membutuhkan air mata setetes pun dari keluarga yang ditinggalkan. Cuma satu yang dibutuhkan Deng Tapala sekarang adalah istighfar, permohonan ampun dari keluarganya yang masih hidup terhadap dosa yang pernah diperbuat Deng Tapala semasa hidupnya. Karena arwahnya Deng Tapala sekarang menetap seperti ini. Tapi ko engka to keluargana makkeda astagfirullah, naniakang iro astagfirullah supaya dosana Deng Tapala diaddampengeng. Arwah itu meningkat, menre, menre iro arwah. Makkutana nyawaku malaikat, "Ma haza, ma haza, ma haza?" Apa ini, apa ini, apa ini? Makkeda malaikae, "Zalika istighfara, itu permohonan ampun dari istrimu yang kau cintai. Itu permohonan ampun dari anak-anakmu yang kau sayangi dulu. Nah, sekarang ini makanya kamu dimaafkan dosamu atas istighfara dari keluarga yang kau tinggalkan." Maka arwah itu senantiasa meningkat. Jadi jamaah yang berbahagia, iro tujuanna kasi yobbiki matakziah supaya mello doaki matu makkaming, karena doa minimal 40 orang tidak ada halangan, langsung naterima paddoangengnge Puang Allah Ta'ala. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang aturan selanjutnya, iya ko engka to mate, baringkan, loni pertama ku cari kuburna, loki makkia to makkia kalebong. Pertama, baringkan mayat di atas lambung kanannya. Berarti dipatitti to matewe ataunna natenre. Di, seandainya cuma satu aturan, makkeda loki tu. Loki palecce ala ulunna, yang penting tittimui atau namuna tenre. Loki palecce yaja yattangi ulunna, terserah, yang penting atau namuna tenre. Tapi ada aturan yang kedua yang membatasi arahan kecuali satu, yaitu usahakan wajahnya menghadap ke kiblat. Jadi kui patitti to mate atau natenre, wajahnya mau dihadapkan ke kiblat, berarti tidak ada pilihan yang lain, no choice, pasti posisi kepala di sebelah utara dan kaki di sebelah selatan. Aturan yang ketiga adalah usahakan pipi kanannya bersentuhan dengan tanah. Maitu to mappasuru e di awa, nabukka itu passiona cappa'na pawalungnge di ulunna. Kemudian nabukka ero kain kapan penutup mukanya. Untuk apa? Nasaba supaya pitai ero bangi ataunna. Kemudian minta bongkang tanah kepada orang yang berdiri di atas, eloki tekke tanah. Untuk apa? Dipacuru i ko yawana bangi ataunna. Manakka tekke tanah pa? Nasaba rata-rata ko mateni tauwe, matojo ilalena, makkoi patitti to matena matojo, berarti matanre ulunna na iya salangkanna. Nanorang apa Nabitta ipaseguru bangi ataunna sibatana. Makanya minta bongkahan tanah setelah menyingkap kain kapan penutup wajahnya. Jadi pura iro ditimbun, kemudian diapujja, kemudian disollo siwae, kemudian dipeppe si batu. Tujuannya apa? Untuk merekatkan partikel tanah yang tadinya menyatu antara satu partikel tanah dengan partikel tanah yang lainnya, tetapi pura dene dibongkar, pasti tidak bisa lagi merekat antara satu dengan yang lainnya. Iro tujuanna diapujja, kemudian dipatenreki batu, ditollo wae. Aga tujuannya? Supaya degaga celah, tidak ada lagi aerasi, dena gaga maccebbo-cebbo kuro, nasaba ku mancaji bonara'ni ro bangke dibawa to mate, na ko engka mupa celah-celah yang bisa dilewati oleh oksigen, berarti angin yang dari dalam nanti kuburan itu akan membawa aroma yang tidak sedap kepada orang yang ada di sekitar pemakaman. Iro tujuannya, yapujja, kemudian ditollo wae. Tetapi saya buka-buka sejarah, iyaro riolo tomatoatta zaman perang. Ko engka to mate, terkadang kasi nappi gangka uttu kalebongnge dilemme sipari-pari to mate. Nasaba macawe ni bali. Ya, jamaah yang berbahagia. Supaya dena bongkara asu sibawa bawi, iya riolo tomatoatta, ko pura nalemme to matena, nasaba macenne kalebonna, natollo i wae kaluku. Menengka wae kaluku diabbollorang supaya makebbongi paremaunna asue sibawa bawie, sehingga kedua binatang ini tidak memiliki lagi naluri untuk menggali kembali liang lahat itu. Jamaah yang berbahagia, ko kampokku engka na to mate, na pura kapang nengkalinga caramaku di YouTube, tiba-tiba tiwi to kaluku rakko dua, lollo bangkung, purani lemme ambo'na, na peppa kaluku ku ise'na tampungnge, nappa nabbollorang waena, ku coba-coba tane, nissa moga bettuanna kada kai, manengka mubollo wae kaluku tampungnge, denre makkeda loka santangi kasi ustaz. Jamaah yang berbahagia. Aro, cocok i batena, salah jawabanna. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, masalah talqin. Mega to perdebatkan ini talqin, jamaah yang berbahagia. Saya mau luruskan, yang membaca talqin aga dasarna, ada dalilnya. Laqqinu mautakum bi kalimatin la ilaha illallah. Talqinkan orang matimu dengan kalimat la ilaha illallah. Tapi yang tidak membaca talqin, memang rukun penyelenggaraan jenazah eppa mettomi bawang. Yang penting pura mucemme, pura muwalung, pura musempajangi, pura mulemme, selesai perkara. Cuma saya harapkan yang tidak membaca talqin, jangan membid'ahkan mereka yang membaca talqin, pa engka dasarna. Tetapi yang membaca talqin, jangan katakan kepada mereka yang tidak baca talqin, tidak sempurna penyelenggaraan jenazahnya, nasaba eppa mettomi bawang perlunna to matewe. Jadi semua aman, jamaah yang berbahagia. Tidak perlu kita persoalkan, tidak perlu kita perdebatkan. Tabe, ko purani matu mabbaca talqin, Pak Imam, loni medde, biasa kitu malla tana di lebo-lebo. Tapi aja nalekkeni imangnge murempo. Ya, Pak, pura ku cebbai kampokku, weceni imangnge tettong rampu tappina. Ya, Pak, engkana natungka metto kapang ero nak muda. Iya, apa kere-kere mita, namu ya kere-kere to mita, baca-baca ko tipe pongkena. Jamaah yang berbahagia, masa mala tanah, na dempura mabela rap na dempura. Na kamu pekasi mange mabbaca talaki, paling na loni pedde. Lekke napui mange dekenna sempung. Tettongi makkada, igolo me kasi gajah dende ko. Taja kakku di tatanai. Dinjo na mana kayak mau kapota, ha? Makkada kapaima iko matanre to tensimmu. Iya, main berbahagia. De kasi natungka, tena natungka meha. Mana kayak na repo kita na sempung tongeng na. Jamaah yang berbahagia. Kalau ki medde pole kuburu malam memang kita na padi de lebo-lebo. Biasa muki jamai. Iya. Di semua padongena. Iya. Mapa le mujama sih? Coba memang kami ta tolino sesa. Jamaah. Mega ladde la pigona ini sebettuanna. Jamaah yang berbahagia. Jadi, engka tu padongenna ko korangi kalau ni medde. Malaki tanah de lebo-lebo tamangku engka tanah, tapi itu sebagai tanda. Iya, hitungan. Yang pertama itu adalah minha khalaqnakum, kamu diciptakan dari tanah. Jadi dipatoppo ni koro. Tenyelekke'ni mangi dirempe. Ya. Yang kedua, fiha nu'idukum, sekarang kamu dikembalikan lagi ke tanah. Yang ketiga, minha nukhrijukum taratan ukhra, suatu saat nanti kamu pasti akan dikeluarkan dari tanah itu. Jamaah yang berbahagia, lisuni boleh, malam pertama takziah, malam kedua takziah, bahkan wettunna mate indo'na Pak Nurdin Halid, haul 4 tahunna, ya Nabi maccerama kunru jilono terminal e. Jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang malam pertama takziah, kedua, ketiga, ketujuh, dan seterusnya. Terkadang jamaah yang berbahagia, engka bosara pada-pada ye, yoloku engka beppa, bahkan denre sebelum maccerama ka dipanrebe mena jolo. Jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang pernah saya diundang ceramah di Luwu Selatan. Ya, jam 10 undangan nasihat perkawinan. Sementara ada undangan ceramah takziah di perbatasan Bone Soppeng. Iyaro sibawaku na posting ku Facebook, nappa ka na tandai. Nita apa tawe kunro di perbatasan Bone Soppeng, na telpona maturu-taru. De ukonsentrasi maccerama, moni tuttu HP-ku. Sekali-kali saya lihat, maka deka we panitia matelpon kasi na de paja maccerama. Nah, sisenna puraka maccerama, wabberangi maike uitani ro, me, matelpon si jadi wakkani maka deka tabe, purana maccerama, lona kasi lisu. Jadi terpaksa nasuroka manre punnana bola kasi de wanre, jamaah yang berbahagia, Pak. Liwa apperi-perina telponna. Bayangkan Luwu Selatan dengan perbatasan Bone Soppeng. Jadi dalam perjalanan dena paja moni HP. Jadi de'ga kesempatan lepa wanu pada liwa lupuku. Jamaah yang berbahagia. Dena pada-pada iya maka ku liwa tosi soku. Ya, jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang jamaah yang berbahagia. Lettuku kuro bola, persis pura mallagu tawe. Ya, tudanna tah maka di MC acara selanjutnya adalah ceramah takziah oleh Ustaz Hafid Mapatoba. Jadi langsung ka kasi maccerama. Jamaah yang berbahagia. Mana persilakan minu jolo acedde. Jamaah yang berbahagia. Jadi langsung ka kasi maccerama. Puraku maccerama. Upalesso ni mic e. Di jamaah yang berbahagia. Upalesso mic e, tiba-tiba engka ada makkebbi, "Ustaz, bisa deli mata paloni manre." Ya, cica ka badi kebbi langsung tama jadi kuku habis apa liwa metu lupu. Jamaah yang berbahagia. Nah, maka dia tahu ini, "Ustaz, mana kamu garu?" Maka deka de ugaru tende-tende ni jadi kulit taruh lupu. Jamaah yang berbahagia. Nah, sesi ugaru akonyongi, kada kade hau ka. Jadi kumi tende-tende na taruh lupu. Jamaah yang berbahagia. Pura dikasih bisa jadi kuro, tiba-tiba kasi makan parang. "Ustaz, aja sana jolo manre, Ustaz, kasi Fatihah jolo," kada ka. Magana tu mucatong yang gratis nanremu. Pas sama ki Ustaz manre dapat dibaca Fatihah. Maka jadi Fatihah jolo, Ustaz. Jadi wakasi-kasi jadi ku tetti we ku singkuku ya. Jamaah yang berbahagia. Jadi persis waka jadi kulo baca doang. Engka lawa si makkunre, tete dupa-dupa, dua batang, pura apa natunui. Persis ku yawana inge'ku na ciccorang. Bayangkan musaddi to malupu memo dupa sama cakwa pana taro. Jamaah yang berbahagia. Nah, tetapi apa boleh buat? Ipa, nanti saya jelaskan itu dupa. Persis waka jadi ku baca doang, katoni dupa, engka lalo anak-anak baru-baru temu SMA. Ni, mega to caritana. Najallo oro dupa, maka deka maneng ni sebit ai. Maloppo apa samenna, wengkalinga, jadi dewa jaji melo doang. Alena jolo gilingi. Tabe, mana kamu asal bida dupa-dupa? Nasa bida memang, pada sa Hindu mi pake dupa. Jadi maka deka ku Hindu pake dupa, idi salengi pake toki, tapa nakada mana Hindu toko. Iya, sini asal Hindu coba tanya ka Ustaz, wagang ngare na nai. Kurang ajar na mabbicara ye. Jamaah yang berbahagia. Maka deka ku bapakku tu pendapatmu dia aja tono pole mupake oto. Maka ada hubunganna, kamala ada hubunganna. Misal mo Cina na Hindu agamana na pake oto Cina. Maka de Ustaz kan oto tenya agama. Maka de kade metona ku akada oto agama. Tapi iko-iko tosi pagguru dongo-dongo ko dupa-dupa maseng agama, sehingga masa tidak. Jamaah yang berbahagia. Jadi dupa-dupa kemenyan itu laleng atiku mompo. Jadi na de kena tama ku Masjid Haram. Jadi kena tama di Masjid Nabawi. Takku tama ku di masjid, mawangi masjid. Ha, bau kemenyan, jamaah yang berbahagia. Jadi makkedaka, ku mappakkutu pendapatmu ndi, aja nupakko to gangkanna mappangewaka. Jamaah yang berbahagia. Jadi tabe, upidanni makkedaka, iyaro wettukku makkuliah ndi di kader ulama, engka gurukku jelaskangngi makkeda iyaro Bukhari Muslim tidak menulis sebuah hadis sebelum membakar kemenyan, sarekkuammengngi mawangi ruangangnge naddeppe malaika'e. Umar bin Khattab, de nenre makkatobba ko mimbara'e ko de mettopa ga dupa pura tunui, supaya mawangi masijie naddeppe malaika'e. Karena wanginna mi apparelluang itu dupae, kemenyangnge. Tapi ku kampokku diamali, mega metto tau baca-baca doa, tania metto wangi napparelluang, rumpu mettomi bawang. Passabu kaluku sitengnga rakko. Jaki mega tau jamai kue. Mega tau Bang Haji. Mega tau. Weh, ternyata pada-pada lah sana tu amali. Sabu kaluku sitengnga rakko dini teko yo bolana, nappa ne pare penne-penne. Napende ni kui sedang kasero na tattai golla kasi sitengnga litere. Nappa napiki minyak tanah, nasuppungi colo, maddumpu kappala kamara. Namui di pabbarasanji more tu nataro rumpu. Sisenna nacili sanrona, we, tongeng putu sanro ko kasiwa baca doa patatti toi matana. Maka deka tabe bu, tanya bacana pataritu, rumpu to pagarai. Jamaah yang berbahagia. Masa ini ceddi ni kitta barasanji dibaca, baca to pelolo bettuanna, masa de to berteti matata. Masa sanro bu, cinampe bawanya munye buti bun tappa iya manro bacana lo patariwi. Jamaah yang berbahagia. Jadi, kalau mettoki rumpu mettommi mega rumpuna, lo toki mawangi alabani motoro yang pakuli samping. Napa mubendek kowe, na kau terus muteppang aboco, napa mugas lopo, demi to ustaz e. Jamaah yang berbahagia. Nah, tetapi mega rumpuna nekke mawangi, nasabu kaluku sitengnga rakko. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 3 tahun yang lalu saya dikontrak di Muara Badak, Kalimantan Timur, ceramah selama sebulan. Atas izin bupati, Pak, pegawai negeri tidak boleh meninggalkan kabupaten tanpa izin bupati. Apalagi, mohon maaf, tidak boleh meninggalkan provinsi tanpa izin bupati. Jadi saya izin sama Pak Bupati. 2 tahun yang lalu saya dikontrak ceramah di Timika, dekat-dekatnya Freeport, Provinsi Papua, siuleng to. Atas izin bupati juga, jamaah yang berbahagia. Tapi bulan suci Ramadan yang baru-baru lockdown karena gara-gara corona, siulekka maddamalakku kampung. Engka to hikmana. Nappa kuto selama hidup saya mancaji imang siuleng, tapi kuto maka bolaku. Jamaah yang berbahagia. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana aku nape kelas 2 SD, makkeda purata mattarawi, sepa, wa apa lali rasa dimu baca, Pak? Manengka surah-surah pendek tu, tu mana tentu tak Qul Huwallahu, Ustaz. Makkeda kae Qul Huwallahu na supaya malengo-lengo metu bacamu, wa apa lali, Pak? Lalengi sinas. Jamaah yang berbahagia, na tes-tes tu karena aku ya jadi alhamdulillah, saya punya anak, bukan saya banggakan diri, tolong ko engka anakta dua tellu tapattama lalo anakta minimal satu orang menuntut ilmu agama di pondok pesantren. Jamaah yang berbahagia, saya tidak membanggakan diri, saya sampaikan sebagai motivasi kepada kita yang engka anakku napi mateka, napala ni juz amma. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena selalu kita perdengarkan itu ayat-ayat suci Al-Quran. Jadi, 24 jam, narekko depa natinro, itu turo diputara. Ko televisi usulangi metoni remote-na, jamaah yang berbahagia, supaya tidak ada lagi yang berfokus kepada televisi, jamaah. Apa yang namanya game? Degaga anakku misseng maggame. Iya lagi de wissengi maggame, jamaah yang berbahagia. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba itu benda haram bagi anak-anak. Yang namanya itu jet-jet, yang namanya itu Android. Jamaah yang berbahagia. Jadi apa? Ya, ko loi maccule arengi korang, pesenna kape korangi. Yang penting tu nakkatennimu, insya Allah lama kelamaan akan cinta kepada Al-Quran. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, iyaro wettu di Kalimantan Timur kan mega Ugi. H-3, tellungesso lona malleppo tawe dijadwal memeng ni ku panitia. Pak, iya mana yo bilo ko mabbaca-baca doang. Ya, idi kunya ko loki mappuasa mabbaca-baca doang ki. Puraki malleppo mabbaca-baca doang. Iya manenna to mate tak kiring amanah potasa. Jamaah yang berbahagia. Jadi, lu metekko kata. Bayangkan ini selama bulan apa, selama apa, Maulid, nonstop siang dan malam, jamaah yang berbahagia. Iya, kecuali denre, nappana denre degaga Maulid, jamaah yang berbahagia. Selama pole ka biasa koje dari Jakarta ke Sumatera, jamaah yang berbahagia, tidak pernah itu namanya istirahat siang. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, iyaro konro, odi maka minum. Iyaro kasi wettu dapat lo ka minum. Nah, diga persilakan. Ka pura ka maccarama biasa tu tamammaulu di. Iya, iya. Waktu tamammaulu maka dedok diki minum tettong. Makanya berikan lagi contoh di sini. Jangan mau minum berdiri. Aja nu jelaskan maka mana kencaki minum tettong. Pak purani ujelaskan biasa, waktu tamammaulu maga mede mulokka. Iya. RO 88. Pada-pada di dena otoku 88 HM Hafid Mappatoba. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang konro loki mappuasa, malleppe, H-3. Ustaz Mappatoba naseng mo bilo kebaca-bacangaki. Pak, nisseng mo tu ale-ale na pada-pada ki ugi. Oh, jadi lokani koro kuburani mattarawe, lokani koro kesi mabbaca. Pokoknya diantri, iyaro bola. Ilokka maneng kudu bayangkan itu di Kalimantan Timur tu bulan tu sianre-anre. Iya, jamaah yang berbahagia. Pokokna degaga celah, sianre-anre bolana tauwe. Nah, jamaah yang berbahagia. Nengka tongeng na koro bola ulokke mabbaca. Purata massempajang tarawih 20 rakang, lokka memeng ni mabbaca. De pura-pura mala witri, pa loki massempajang tahajud matui. Nah, macawe ni tengnga benni, liwa ni tengnga benni, na depa i pura, akasenna pura mabbaca. De topi pura manre, Pak, makkedaki de pura pi mattarawe nappaki manre. Pekkosa loki manre ko bolana tauwe. Na depa na pura matu ibaca maneng, kasi mattaja ku yolona sumpangi. Makkeda ko pura naseng tudu, opisi ustaz lokka bolaku di. Jadi dega kesempatan manre, jamaah yang berbahagia. Liwa toni tekkoku ya lupuku maco cakar dutona. Jamaah yang berbahagia. Na katongana bola ulo kataliwa ega baki na baca, na patala. Iya naseng ustaz untuk la toko di soko bampa na pumaca. Awe kere-kere ku iga sanna la tomu ki sanna la tomu koe. Pako de muke sanna la toku tu kini ya. Pako moto la toku mate. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ku mobi Pak Ustaz mabbaca-baca da ugi dia senna la tompa la tono tu lagi. Iya, iya, tomi, alaikum tomi, awas. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya naseng ceddi Ustaz untuk nenekku. Beberapa tahun yang lalu pole ka maccerama di Lapai, Kolaka Utara, Sulawesi Tenggara. Jamaah yang berbahagia. Pura ka makkatoba, no bila deka to lokka bolana, makkeda Ustaz, uduppeki lokka bola kasi, kada ka pasang majoli sapa sandala tak cawali. Pada gaga. Sapa. Makanya de Ustaz, ku maruntu ini salokka didi. Isa na lokka na waleka. Nah, pekko carana la isa bolamu, timur bolamu. Papa datu kita orang terkenal. Sebenarnya bisa bolana, jamaah dimuliakan. Dene metta bodoh amat taja, kadi lisu maka deka. Maka mena ko ustaz utaja ko boleh. Mana kade pemula tu maka deka. Ika suruh aku salaika, aku wis dengan bolamu. Jamaah yang berbahagia. Jadi lokka naro matinro, jamaah yang berbahagia. Nagande kasi buaku, payasi buaku ku di Tenggara biasa kan makkos-koski. Wettukku mappagguru kunro, jamaah yang berbahagia. Iya degaga motorokku, iya kasi bali kamar aku engka motorokna, anak muda. Makkeda ustaz, ku engka mobi ku baca-baca doa. Iya pakasi gande ko di, Pak, tello mona gratis sih, ustaz. Jadi alena, bo, bakona malupu masuru to, jamaah yang berbahagia. Malitte na masuru. Jamaah yang berbahagia. Iya, ro konro to Pare-Pare, di to Pare-Pare. Puraki malleppe mabbaca-baca doang. Aga napatala koro mega mo baki. Tapi koro baki yang ketiga, aga napalesso, panasa. Di panasa untuk nenena gare. Panasa pura palise. Berarti maccebboni, Pak, dena gaga batunna. Tapi engka to koro sedeppena panasa, samanna seddi kuya paremmoku, Pak, mabboka rupa kaluku. Dena mungkin iya gore kaluku, tapi Pak, makunre baunna. Nah, jamaah yang berbahagia. Purata roi baca doangnge, punana bola, depa napersilakaki. Isi buaku masuru na malitte. Depa dipersilaka pun malah mani sinru, pada puji to mane panasa. Malah sinru nasengi gore kaluku, padahal rope kaluku. Jamaah yang berbahagia. Malah sinru na sinru rope kaluku. Na pertama aku panasa na pananre monro di naula. Pacet tilo nemme, cet tilo naporokang. Jamaah yang berbahagia. Sisenna kan. Sisenna. Sisenna kan di punana bola masuk, malah jolo panasa to, depa napuji, Pak, negara kan ini aja. Panasa iya naseng usaha selo ande, Pak, wegera ade sesi dene, kole tungka-tungka ka. Jadi malah ni rope kaluku, napa ni jemmu-jemmu ku jarinna, napa nakepi-kepikang, napa malah panasa. Oh, ternyata rope kaluku, pasambe minyak kaluku mi pale. Ya supaya aja na ada gigi panasa. Ya si buaku depa ni sa contoh na pasande panasa. Oh, mau kali nade. Jamaah yang berbahagia. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahun lapan, tahun lapan. Wih, jawab itu. Ya. Tahun 87, baru-baru tama listrik iko mali di. Iya, pura malleppung tauwe tama ka baca-baca doang. Sisa lo ko medde, wettu ko lo tama de pega baki ke sumpangi. Sisa lo ka medde tappa engka baki cedde wapujja. Jamaah yang berbahagia kade, kampatanya baki cedde untuk angka tosi ye. Nasa untuk kilometer e, Ustaz. Bane ke kilometer, lo kona konta. Naka strona koro. Jamaah. Macam-macam. Jamaah yang berbahagia. Jadi, engka to bola, engka to biasa 210 di, 210. Biasa toki jamai. Ah, biasa. Iya naseng Ustaz di 210 ni kasi. Iya manenna to lao ta Ustaz, Pak, de naga baki. Capuni baki ku lagi baki winreng Ustaz. Lo to kasi napake punna nang karo mata aja saliweng. Jamaah yang berbahagia. Ah, persoalannya, pertanyaannya, bolehkah kita kerjakan? Jawabannya, boleh. Tetapi tapadecengi niatta. Tennya terus sokko bampe sibawa macangi nanre, Deng Tapala. Tetapi aga pale naruntuk Deng Tapala adalah bacaan-bacaan doa dan zikir serta wirid yang dibaca oleh Pak Ustaz, Pak Imam. Kemudian pahala selanjutnya memberi makan kepada orang yang lapar, menghargai tamu, tahargai topoleta, itu yang sampai kepada Deng Tapala. Jamaah yang berbahagia. Tennya sokko bampa nanre Deng Tapala. Karena dunianya dia dengan kita berbeda, tentu makanannya juga berbeda. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi, iya denre ceddi untuk nenena, cocok to jamaah yang berbahagia. Nah, kita niatkan saja dan makanya ditulis namanya. Pak Imam tabe, kalau ki melo doakan, katu doana Pak Imam ku masjid. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa ya qadil hajat. E Puang, addampengi dosana selleng urane selleng makkunrai, to mateppe urane to mateppe makkunrai, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal, iyo riaseng doa sipulung. Jamaah yang berbahagia. Tanyami to mate runtu, namu idi to tue runtu toki appalang selama massempajang muki. Tetapi ko de massempajang, mohon maaf, itulah konsekuensinya orang yang tidak salat, tidak mendapatkan bagian doa dari orang yang saleh. Jamaah yang berbahagia. Jadi namutu matinroki, iya ko biasa muki massempajang di motu, teteki runtu appalang kepada doanya orang saleh dan salehah. Jamaah yang berbahagia. Tetapi ini analogi perbandingannya. Iyaro biasa ku wettu poi, perbandingannya, dua tungke denre lato'na nenena, Deng Tapala dengan doa sipulung. Analogi perbandingannya engka po. Biasa ri amali, engka yaseng pokaliki. Di, de wissengi makkeda engka mupa ga, Pak, purana tubba maneng tu ne Bu Bantalang. Iya, iya. Itu yang menyebabkan global warming, pemanasan global. Jamaah yang berbahagia. Nah, riolo ya wengngerang beccukangnge ku wettu poi engka kasi kanetta de gaga paona, yobbi maneng tu di bali bolata, purata mebbi pakkempe. Mempeni pakkempe paoe, yobbi maneng toi makkatulung. Ye, itte-itte kala. Yaseng itte-itte kala tegi-tegi malessi masuru makurasiri ya to mega nala. Jamaah yang berbahagia. Nah. Ya. Iya, Pak, namo malessi ko engka sirina de itu, na mungkin napulu maneng. Taruh taruh sisa. Jamaah yang berbahagia. Igongko paoe mabbate tani buana. Tegi-tegi malessi, iya toro mega napulung. Gambarannya, tegi-tegi mega amala'na wettunna to ko lino, iya toro mancaji kekuatan di akhirat untuk mendapatkan pahala kiriman dari orang yang masih hidup. Jadi, tapa mega memang ni appalata semasa hidupta. Jamaah yang berbahagia. Tetapi lori cappu buana paoe, engka mupa kasi lato-lato, depa gaga nette. Depa gaga napulung. Pak malemma ladde ni fisikna. Kanto-kanto na bana lariang. Iya, bongkasi meddu, lokasi jeppu, ilepposi ko anakmu dan lewusi, desi gaga nala. Masih bobo ada pakai pedase. Maka deng kelinga maneng iko diawa di, kugongko matu cicengi, dega ko di male sagadina Deng Tapala, iri asa dua tungke. Jamaah yang berbahagia, itu analogi perbandingannya. Jadi, marilah kita mengaminkan doa yang akan saya pimpin pada malam ini. Doa istighfar agar supaya Deng Tapala seluruh dosa dan hilafnya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hazini Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirnya, Apapun yang telah saya sampaikan malam ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi Abdul Hafid Mapatoba, sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kehilapan dan kesalahan. Rekko iyana idi, sisalau katimu, nato saddampeng-dampengeng, nato nrewe mengkalinga paseng tomatoa, rekko takkale mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, monana uttu anging massulili makkasu-asu, taroi maretto pallajaremmu, marundu maruttu sompe'mu, malebbiro ko sabu ri tengnga dolangeng, namumelo soro gunciri mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarai. Tapaggettengi becci'e, tapigau'i bicara malempu'e, uppanna-uppanna tenripaggettengi becci'e, tenripigau'i bicara malempu'e, engka tu matu nengka sewa wettu, natoi serri-serri dapurengnge, temmaddumpu api, tello pole siangaseri, ripoppa pellungengnge, risappiang pattapie, isellereng alue, nakenna panra wanue, mallari tikkae. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.